Emil, 1-1 jafntefli hér við heimamenn í Tallinn. Aðeins leikinn, hvernig fannst þér frammistaðan? Mér fannst þannig að fyrstu 15 mínútur, 20 mínútur, nokkuð góð, við byrjum þetta krafti og einhvern veginn, heit ekki, vorum vel stendir til leiks og náum sér strax að marka og eftir það einhvern veginn, heit ekki, við hérna kannski, heit ekki, duttum aðeins niður tilbaka og náum ekki að gera þetta alveg alveg eins og við byrjum og hleyftum eiginlega bara aðeins og mikið líkum og duttum kannski smá inn að þeirra tempó. Það kannski ekki alveg dæmingerðu vinnáttuleikur og þýlítið til að það voru mörg færi báða að búa, mörkin hefur geta verið mikið fleiri. Já, við náttúrulega í fyrra hefur geta komist í 2-3-0 sko og þeir enda þegar geta sett eitt hann líka í fyrraleik en mér fannst því svona, eins og segi, við erum aðeins með leikinn einhver höndum hann sérstaklega í fyrraleik og hérna, eins og segi, duttum við klöðum allir sérnalega sem ég geta alveg tekið á mig smá mistök að mist boltan hann en það bara sé hverju gerist en 1-1 bara svona nokkuð veginn sanginn úrslit miðað við hvernig leikurinn þróast þar mér. Þú fékkst að bera fyrirliðabandið í kvöld, hvernig var sú tilfinning? Já, það var alveg ótrúlega skemmtilegt, ég sé hún segir. Mikil, hérna, mikil heiður og hérna, já, það var mjög gott tilfinning, ég er allir tíð í hann sem vartu við Lars til það. Þú ræða betur við Lars setna í kvöld? Já, við ætlum aðeins að fara í þetta aðrunlega eitthvað, fara bara svo honum held ég og nei, það bara eins og segir. Ef maður byrjunum að taka svo mikilvæg hlutverki, þá ég alveg til að gera það aðsla ábyrð og eins og segir, gefa mig fyrir hópinn. Nú margar breytingar á liðinu milli leiksins í Kasakstan og leiksins hér í kvöld. Fyrst þetta sína góða breytt og er þetta góður undirbúningu fyrir leikin við Tékka í júní? Já, þú veist það. Náttúrulega eins og sé, 11 breytingar og við erum aldrei að spila saman 11 leikminn saman um vellinum og það er náttúrulega, veist, það er náttúrulega svolítið erfitt. Það menn kannski fatta það ekki alltaf. Þú veist að hérna, spila landsleika móti þú sem að þeir eru náttúrulega voru með sitt sterkast lið að ég held. Við erum 11 nýjar, þetta var ekkit easy job sko. Það var aldrei að fara einhver auðvitað leikur fyrir okkur. En þetta er samt gott ekkert fyrir þá sem hafa ekki spilað, sína sitt rétt andlit og mér fannst nokkur koma hana bara mjög vel inn í það.